Pnawn da, dyma ni'n barod am sesiwn ffitrwydd arall. Da ni am ddechrau heddiw yn ymestyn y fraich dde a wedyn y chwith, felly dilynwch fe siampl i. Reit, mae'r fraich dde am godi dros y pen, mor syth as yn bosib, stretcho allan, a wedyn ar y ffordd lawr, dal gafal yr ysgwydd chwith. Bron eich bod chi'n rhoi rhyw hug, rhyw cwtch bach i chi'ch hun. Chwith i fyny, a gafal yr ysgwydd dde. Cofio anadlu fewn ar y ffordd fyny, allan ar y ffordd i lawr. Rhyddhau, cofio anadlu fewn ar y ffordd i fyny, anadlu allan ar y ffordd i lawr. Dyma ni ta. Fyny. A gafal yr ysgwydd dde. Gret, reit. Gwneud siŵr bod chi'n eistedd nôl yn y gadair ar gyfer yr ail symudiad. Un bach o gefnogaeth i'r cefn a gefn y gadair. Da ni am godi un goes ar y tro a gwneud rhyw gylchoedd. Felly, na ddechrau efo'r goes dde. A wedyn cylchoedd. Do'n un cyfeiriad efo'r goes dde. Rhyw 5 bob ochr. Os da chi'n gwneud un cylch. A wedyn seibiant bach. Dim problem o gwbl. Un cylch, seibiant. Dwi am drio gweithio. 2, 3, rhyw 5 bob ochr. Digon o amser, seibiant. Sio meddwl mlaen i'r chwith. Seibiant bach. A wedyn y goes de eto, ond i'r cyfeiriad arall. Gwneud cylchoedd. Tuag at y corff. 4, 5. Siŵr o fod ydych chi'n teimlo hyn yn y cyhyr yn y goes ac hefyd yn y glin. Felly, digon amser, unrhyw boen, stopiwch yn syth. Gret, da iawn. O, reit ta, dyma ni, symud ymlaen. Reit, symudiad nesa. Da ni am rowlio'r sgwyddau cwpl o weithiau. A wedyn stretch allan efo'r dde, stretch allan efo'r chwith ar draws y corff. Felly dilynwch fi. Sgwyddau, sgwyddau, ymestyn ar draws, ymestyn ar draws. Ffwr â ni. 1, 2, ymestyn, ymestyn. 1, 2. Cofio anadlu, bob symudiad. Dal i fynd, da ni bron iawn yna. Sgwydda, sgwydda. Un bach eto, un bach am lwc. Macio, da iawn. Reit, un bach eto i orffen y sesiwn. Be dwi eisiau weld rwan ydy, da ni'n gwneud cylchoedd efo'r ddwy fraich ar yr un amser. Felly, da ni'n mynd un cyfeiriad. 1, 2, nôl i'r canol, a wedyn gweithio yn y cyfeiriad arall. Ydych chi'n poeni am faint y cylchoedd, does ddim rheola bod chi'n gorfod cael cylchoedd anfarth, be bynnag sy'n gyffyrddus i chi. Felly, os mae'r symudiad rhyw bach yn llai, neu bod chi eisiau mynd un ar y tro, gnewch chi hynna. Da ni am wneud y ddwy ar y tro os mae hynna'n bosib. Ffwrdd â ni ta. 1, 2. Cofio anadlu drwy bob symudiad. Peidiwch a dal eich gwynt. Mae hwn yn gweithio'r breichiad. Mae hwn yn gweithio'r stumog. Yr cyfeiriad. Da iawn. 1, 2, un bach ola, ie? 1, 2. Gret. Sesiwn arall wedi wneud. Da ni wedi gweithio'r coesau, breichiau, stumog. Dipyn bach o amrywiaeth. Da iawn chi bawb.